Prezidente Ukránia hateten Papa Francisco suporta Ukránia. Prezidente Ukránia Volodymyr Zelensky semana ne'e hateten Papa Francisco espresa ona nia suporta ba Ukránia. Xefe Estadu ne'e revela fali sira-nia konversa durante ho Papa liuhusi vídeo, sira diskute kona-ba saida mak sira bele halo atu retorna pás iha país ne'e. Поінформував сьогодні переговори з понтифіком, подякував. Ha'u informa ona ohin, ha'u ko'alia ona ho Pontífise, ha'u agradese Papa Francisco nia suporta ba Ukránia. Ami diskute saida mak ami sei servisu hamutuk atu retoma fali pás iha nasaun ne'e. Ha'u informa nia kona-ba situasaun iha liña frente no tentativa husi Rúsia ne'ebé aumenta nivel terror, nia konkorda atu suporta ami. Терору, він погоджується, нас підтримує. Volodymyr Zelensky mós hato'o nia preokupasaun kona-ba sidadaun Rúsia ne'ebé asesu vistu Schengen no hateten sira ne'ebé servisu ba Estadu terrorista labele autoriza tama iha Europa.